Okay, welcome everybody, מען האלט דא סימן רכ"ט סעיף א'. נעכטן האט מען געהאט געזען רעדט וועגן די ברכות אויף אויף ימים נהרות די אלע זאכן, מען האט געזאגט אויף waterfall, האב איך נישט געזען קלאר אבער געזען, איך האב געזען, איך געדענק איך האב אמאל געזען, איך האב נאכגעקוקט איך האב געזען אזוי, עס שטייט אין א ספר ויהי בנסוע. ס'איז א שיינע ספר, איינער רעדט פון אלע מיני זאכן פון גיין אויפן וועג, איז דארט שרייבט ער אז אויף א waterfall דארף איך אייביג חושש זיין אז אפשר נישט געמאכט געווארן מששת ימי בראשית, אבער אויף די waterfall פון Niagara Falls טענה'ט ער דאס איז אזוי מעכטיג און אזוי גרויס, עס ארבעט נישט? הרב איז אזוי גרויס, עס איז אזוי מעכטיג אזוי גרויס, איז זיכער אז דאס איז יא בשעת שמאי ברעס האלט אז מען קען. ס'דא וואס האלט, ס'דא וואס האב איך געזען ברענגען פון ר' חיים קניבסקי נישט אזוי, ווייל ער זאגט ס'שטייט נאר על ימים ונהרות. טענה'ט ער אז דו קענסט קיינמאל נישט מאכן אפילו אויף א גרויסע waterfall, אבער די חלק דארט איז אז ס'דא א גרויסע lake דארט. טענה'ט ער אויף יענע חלק בעצם יא. ס'גוט ס'איז דא ביידע דארט שוין. און אויף די Grand Canyon אזוי, זייער אינטערסאנט, זיי, וויאזוי, how did it happen, right, וויאזוי איז דאס געשען? איז זיי האבן א א חלום אז זיי האלטן אז ס'איז געשען אזוי, די scientists, זיי טענה'ן אז ס'איז געשען דורך די וואסער וואס פארט אריבער דארט, ס'איז א קליינע river וואס פארט אסאך מאל אדורך, אדער וואסער, some type of water, איז די וואסער געגאנגען, איז, איך ווייס נאך 100,000 יאר האט עס געמאכט די שפאלט, עפעס אזא מין זאך. מען ווייסט, אונז ווייסן אבער אידן אז ס'איז נישט דא אזא זאך, נישט דא, די לעבט, די וועלט איז נישט קיים אזוי לאנג, מען לעבט נישט די גאנצע וועלט מער ווי 6000 יאר בכלל, right? יעצט איז 5000 something. אלא מאי זייער גאנצע חשבון איז baloney, אלא מאי מוז זיין אז ס'איז יא געווען, אזוי שרייבן אסאך אז אלא מאי מוז זיין ס'איז יא געווען פון ששת ימי בראשית די זאך, נאר אזוי ווי די תירוץ פון אסאך פון זייער קשיא, זיי טענה'ן אלס אסאך מאל זיי they have די חשבונות פון ביימער אז מ'זעט אז דאס איז 10,000 יאר און יענץ איז 5,000 יאר און יענץ איך ווייס ווי סאך יארן, א מיליאן יאר. תירוץ אויף דעם איז אלעס איז א פשוטע תירוץ אז דער רבונו של עולם האט עס באשאפן אין א וועג ווי ס'איז שוין געלעבט א לאנגע יאר. ס'הייסט אפילו אויב ס'איז אמת זיי וואס זיי טענה'ן, אסאך פון זיי אסאך פון זיי זייער זאכן איז נישט איז based on סך הכל science פון אפאר יאר אבער אפילו לאמיר זאגן זיי זענען יא גערעכט, דער קען אז דער רבונו של עולם האט באשאפן די וועלט אין א וועג ווי ס'איז דא בילד ביימער וואס זעט שוין אויס ווי א טויזנט יאר, פילע פילע מיט זייער חשבונות שוין. זאגט די הייליגע מחבר. ברכת הקשת וחמה בתקופתה ובו ב' סעיפים. צוויי זאכן וואס איז נוגע, וויאזוי צו מאכן א ברכה אויף א רעגנבויגן, און וויאזוי ברכת החמה. רואה הקשת אומר ברוך אתה ה' מלך העולם זוכר הברית נאמן בבריתו וקיים במאמרו. ער מאכט א ברית, ער האט געזאגט ער גייט שוין נישט נאכאמאל ברענגען א מבול אויף די וועלט, ממילא אז מען זעט א רעגנבויגן, דאס איז דערמאנט אז דער רבונו של עולם כאילו וויל ברענגען דאס, און ער ברענגט עס נישט, ואסור להסתכל בו ביותר, טאר נישט קוקן אויף א רעגנבויגן צו סאך. הרואה קשת, ואין כדאי להגיד לחבירו שיש קשת מטעם מוציא דיבה. וואס איז די מוציא דיבה? איז אז מוציא דיבה פשט איז אז ס'איז געדארפט קומען עפעס אויפן וועלט, א שלעכטע זאך, און ס'קומט נישט. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער אז די וועלט איז אויף א שווערע מצב. סאו דא האב איך געזען וואס זיי זענען מסביר אז מוציא דיבה מיינט נישט דאס, מוציא דיבה מיינט א מוציא, איינער וואס מוציא א דבר וואס איז נישט גוט איז אויך הוא כסיל שטייט, וועגן דעם זאל מען דאס, so אויב איינער זעט א beautiful, אפילו ער דארף זיך איינהאלטן נישט לייגן אויף זיין status אדער איך ווייס וואס דארט, אזוי שטייט דא, זאלסט נישט זאגן פאר די עולם אז ס'איז דא, האלט דיך איין. אבער אויב איינער זעט עס מאכט ער די ברכה. אומר, שטייט אזוי, אומר מאכט ער דעם ברכה. וכאן אם ראה אותו עוד הפעם, אפילו בתוך שלושים יום, חוזר מברך, דא מאכט מען יא א ברכה אפילו 130 טעג. ולא דומה לכל הנך דקיימא לן בהדי פעם אחת בחודש די לברכה, דכאן בקשר שבירך עליו חלף והלך לו. די קשר איז אוועק געגאנגען, ודומה לברכת רמים, דאס האט מען געזאגט אז ווען ס'גייט אוועק די storm, ס'קומט א נייע שטורעם, איז די דין עס האט א נייע דין, א נייע זאך. מאי מאכט מען נאכאמאל די ברכה? נאמן, ברמב"ם וטור הנוסח ונאמן מיט א ו'. בבריתו, רוצה לומר שיעבירנו אף על פי שרב שריבי הרשעים, וקיים במאמרו אפילו לא היה בברית, אפילו עס וואלט נישט געווען א ברית, אפילו עס איז נישטא קיין ברית, כיוון שאמר בדיבור בעלמא אז ולא יהיה עוד מבול לשחת הארץ, איז ברור הוא שיתקיים מאמרו אז ער גייט מקיים זיין זיין זאך און ער גייט נישט ברענגען גארנישט אויף די וועלט, ממילא דאס וקיים מאמרו כאילו איך גלייב אים מיט זיין פולע זיין ווערטער אז ער זאגט ער גייט נישט גייט ער נישט. ואסור להסתכל איז געשטאנען דא. אינטערעסאנט, די גמרא ברענגט א טעם, די גמרא וואס עס שטייט דא חגיגה ט ז, ברענגט דארט סברה אז אז עפעס קשת איז ווייל ס'שטייט אין די נביא פון יחזקאל שטייט דארט אז ער האט געזעהן כאילו עפעס די רבונו של עולם כאילו איז משל'ט זיך אויס דארט כקשת, ממילא אז איינער קוקט קשת צו סאך קען ער זיך כאילו איינרעדן אז ער זעהט די רבונו של עולם, עפעס אזא מין זאך, עפעס אזא בושה אז כאילו דו מיינסט אז דו פארשטייסט עפעס ווי די רבונו של עולם זעהט אויס, אזוי שטייט דארט, אבער משנה ברורה ברענגט עס נישט דא אראפ. דא שטייט אזוי, והמסתכל בו ביותר עיניו כהות זיין אויגן ווערט שוואך. אלא לרואהו מען געבט א קוק און מברך, so you shouldn't overlook at א קשת. בית. הרואה חמה בתקופתה, איינער זעט די חמה בתקופתה והיא מכ ח שנה לכ ח שנה, יא אונז אלע האבן עס געהאט, איך ווייס two thousand and nine אפשר, איך ווייס סמך היי, איך דענק שוין נישט ווען עס איז געווען, בקיצור עס איז געווען א גוטע. קען זיין, כ'דענק שוין נישט. וואס ס'איז, ס'גייט זיין אין דרייצן יאר ארום, ס'גייט זיין אין תשצ ז גייט עס זיין די next time, די next time גייט זיין תשס"ז, די חשבון פון דעם איז נאך דרייצן יאר בערך, יא? וואס איז די חשבון? וואס איז די חשבון מיט די מיט די גאנצע מעשה? די חשבון איז אז ער מסביר דא זייער שיין וויאזוי ס'ארבעט די חשבון. די לעצטע איז געווען תשס"ט, sorry, ביסט גערעכט. תשס"ט. די next time גייט זיין כ ג ניסן תשצ ז, כ ג ניסן, כ ג ניסן איז זייער א שווערע טאג קומט אויס ווייל מען גייט זעהן אז מען דארף עס טון צופרי. כ ג ניסן איז? כ ג ניסן איז איך מיין איסר חג. so most people שטייען אויף זייער שפעט דעמאלטס, איך מיין די וואס דארפן נישט ארבעטן די נעקסטע טאג שטייען אויף זייער שפעט זיי אוועק פאקן אלע זיין זאכן, so it's a very busy טאג די 12 אזייגער מנין. אויף די חברה, די עולם פרובירט, יא, די עולם פרובירט צו דאווענען די די דעמאלטס פאר די נץ, ווייל מ'דארף עס קענען טוהן גלייך צופרי ווען מ'זעט די זון, so מ'דארף טוהן ווי פריער. איז לאמיר זעהן וואס איז די וואס איז די זאך, וואס איז די חשבון, די חשבון איז דא אזוי, די חשבון איז אז מ'דארף מאכן די ברכה אויף די טאג ווען מ'האט געמאכט, ווען די זון איז קומט צוריק ווען די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט. so ווען האט די אייבערשטער באשאפן די, ווען ווען די רבונו של עולם באשאפן די זון, די זון איז געקומען אויף די וועלט אויף די יום רביעי, די פערדע טאג, אנפאנג פערדע טאג, ס'הייסט אנפאנג פערדע טאג מיינט דינסטאג נאכט, יא? אנדערע ווערטער, גלייך נאכן שקיעה let's say, right? שקיעה אדער נאכט let's say, רבינו תם, פשוט נאכן שקיעה, גלייך נאך די שקיעה, ס'הייסט די זעקסטע שעה אין טאג, די טאג איז דעמאלטס געווען פון זעקס ביז זעקס, איז די זעקסטע שעה, ס'איז נאך די זעקסטע שעה, יא, נאך six o'clock ביי night, האבן דעמאלטס די רבונו של עולם אויפגעהאנגען דעם זון. so, וואס די זאך איז אזוי, על פי די חשבון איז, אז ס'איז דא פיר תקופות, און יעדע תקופה רוקט זיך איבער אפאר שעה, כ'מיין זיבן און א האלב שעה רוקט זיך אריבער די זאך. בקיצור, אז יעדע יאר איז בערך איין און א האלב טאג וואס ס'רוקט זיך. ס'איז דא א גאנצע חשבון וויאזוי ס'קומט אויס, ער מאכט דא די חשבון פונקטליך וויאזוי ס'ארבעט, very אינטערעסאנט, מאכט פונקטליך, די חשבון קומט אויס אז די וועלט קומט נאר צוריק, די לבנה קומט, די זון קומט נאר צוריק זעקס אזייגער אויף די פערדע טאג, נאר איינמאל every twenty eight years, דאס איז מער ווייניגער וואס געשען, דאס איז די גאנצע twenty eight years, וואס איז twenty eight years? ס'קומט אז ס'קומט גראדע פארדעם קומט עס מיין איך אויס אויף זעקס אזייגער, אבער זעקס אזייגער יום רביעי, אזוי ווי ששת ימי בראשית, דאס איז נאר אין כ ח שנה, twenty eight years, במילא די נעקסטע מאל מאכט עס עט זיין איסר חג תשצ ז. ווען איז יענץ? דרייצן יאר. דרייצן יאר. twenty seven, thirty seven. thirty seven, thirty seven? twenty thirty seven. okay. דאס יא, דאס איז מער ווייניגער די חשבון, בקיצור, שוין, דארף נישט גיין פונקטליך ווי סאך שעה און ווי סאך מינוט, די אלע זאכן next. שטייט דא אזוי, זאגט די הייליגע, האלא צבי, we want to know אויב דו ווילסט צוהערן אויף די phone, that's it. okay, okay bye bye. זאגט די הייליגע ווייטער, זאגט די הייליגע מחבר ו' בתקופ ע, מ'האט שוין סתם נאכנישט געלערנט די מחבר, זאגט די הייליגע מחבר, הרואה חמה בתקופתה והיא מכ ח לכ ח שנה, והתקופה בתחילת ליל ד', די תקופה איז אנפאנג פון די נאכט, אנפאנג נאכט די פערדע טאג, כשראה אותה ביום ד' בבוקר אומר ברוך אתה השם ברוך עושה מעשה בראשית, וכן מברך גם כן כשראה לבנה בת מען זעט די לבנה, די לבנה האט אויך אזא מין חשבון, וכוכבים במשמרותם ומזלות בעיתם, די זעלבע זאך, די מזל פון. ניסן איז דאכט זיך טלה, whatever די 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 מזל פון ניסן דארף אויך אויסקומען אייביג פונקט די זעלבע וועג וויאזוי ס'איז געווען, ס'האט אויך א חשבון, איז גראדע איז אויך שיין מסביר די פונקטליכע חשבון, בערך איז זייער אינטערעסאנט, יא אז די חשבונות איז, ס'איז דא 12 מזלות, זעקס זענען בייטאג און זעקס זענען ביינאכט, ס'הייסט ס'איז דא let's say like a round circle like א tire, וואס איז דא שטערנס ארום די גאנצע ארום די גאנצע רינג, וואס זעט אויס ווי עפעס, און די רמב ם איז מסביר אז אמאל פלעגט עס אויסזען מער ווי די זאך, ס'הייסט ס'איז דא טלה, דגים, די אלע זאכן יא וואס אונז ווייסן מיר. ס'איז דא אסאך אלע אסאך זאכן. פסילה, בקיצור די די אלע זאכן. די רמב ם איז מסביר אמאל איז געווען מער קענטיג, ס'איז געווען ממש ס'האט אויסגעזען אסאך מער, היינט זאגן זיי זעט עס אויס, ס'קען אביסל אויסזען ווי דעם. דאס like ס'איז דא א like א set, אסאך שטערנס צוזאמען אין די געגנט זעט אויס אזוי. so ס'איז דא 12 אזעלכע זאכן, זעקס בייטאג זעקס ביינאכט. איז די, ס'האלט זיך אין איין דרייען, ס'איז א גאנצע חשבון וויאזוי ס'ארבעט, אז יעדן טאג פארט אריבער יעדע איינס, אבער עס קומט אן די זעלבע set אויף שטערנס אין די זעלבע פלאץ, נישט אהין און נישט אהער, דעמאלטס שטייט אז די דין איז אז מ'מאכט די ברכה. עס שטייט אזוי, ווען די לבנה קומט אן אין די זעלבע זייט, בתגלית הכוכבים בשמותם, ומזלות בעתם, דהיינו שתחזור הלבנה בתחילת מזל טלה, בתחילת החודש ולא תהיה נוטה לא לצד צפון לא לצד דרום, וכן כשיחזור כל כוכב מחמישה הנשארים לתחילת מזל טלה, ולא יהיה נוטה לא לצד לא לצפון לא לדרום, וכן בכל עת שיצא שיראה מזל טלה עולה מקצת מקצות המזרח, ס'גייט פון די מזרח זייט, לאמיר זען. זאגט די הייליגע משנה ברורה, בית בתקיפה, מקום שהיא חוזרת שם לתחילת התקיפה, היא שעת תליית המאורות, בית בריאה מאז, התחילה להקיף לשמש, והיא נמשך כ ח שנה, דאס takes 28 years, עד שבאו לאותו המקום בצמצום תחילת לילה רביעי, בעת הבריאה ביז ס'קומט אן פונקט די זעלבע וועג ביי לילה רביעי אין די זעלבע צייט אין טאג, דאס איז די זעקסטע שעה, קומט עס אויס דארט אין די זעלבע פלאץ אזוי ווי בריאת העולם. והתקיפה היינו תקיפת ניסן. בבוקר, היינו לכתחילה במצוותו מיד להקדים עד האפשר. מ'דארף עס קענען לכתחילה טון די גלייך צופרי די earliest וואס ער קען. עס איז דא א גאנצע מחלוקת צו מ'טוט עס פארן דאווענען צו נאכן דאווענען. למעשה ווערט געברענגט חתם סופר און אסאך אנדערע אז די מנהג איז אז מ'טוט עס נאכן דאווענען יא. ווייל וואס די ווארט? בעצם דארף מען עס זאגן די ברכה ביינאכט, ווייל מען זאגט דאך מען לייגט דאך מען האט אויפגעהאנגען דעם זון זעקס אזייגער, יא? ביינאכט. און ביינאכט קענסטו נישט זען דעם זון ווייל ס'גייט שוין אונטער דעמאלטס, כאילו שוין דא שקיעה ביינאכט, whatever ס'איז, so ממילא האט מען מאכט מען עס צופרי, דארף מען מאכן גלייך צופרי, אבער אלס טו די שיינע טו די אזעלכע סברות דינגט מען זיך ארום צו מען זאל מאכן דאווענט מען ערשט. אבער דארף מען פרובירן צו דאווענען ווי פריער. שוין. וטוב לברך אותו ברוב עם, מען זאל עס טון מיט א גרויסע עולם. ס'איז דא עס איז דא וואס האלטן אז אויב די עולם דאווענט, ס'הייסט די וואס זענען מקפיד זאל טון דווקא ביי די נץ, דא וואס האבן געשריבן האב איך געזען אז אז עס קומט אן די נץ, לויף ארויס אין בית מדרש און קיינער וויל נישט מיטקומען מיט דיר, זאג עס אליין. ווייל ברוב עם איז א שיינע זאך, אבער ס'איז נישט קיין, that's not די הלכה'דיג, די הלכה'דיג וואלסטו געדארפט טון די earliest וואס דו קענסט, okay, I don't know, די עולם מיין איך טוט עס אבער יא, נארמאל מיט א ברוב עם. בדיעבד עד שלש שעות היום קענסטו עס טון. ס'איז לכתחילה דארפסטו טון אנפאנג טאג, בדיעבד עד שלש שעות, שעות, ס'מיינט שעות זמניות. אבל הרבה אחרונים מסכימים דיכול לברך בשעת הדחק עד חצות, מ'קען מאכן די ברכה ביז חצות, והיינו אפילו בשם ומלכות, אם איז חס א און די שערי תשובה ברענגט דא אז די נודע ביהודה האט אזוי למעשה געטון, נודע ביהודה האט געזאגט די ברכה בשם ומלכות א שעה פאר חצות, א מעשה איז געווען ס'איז געווען באדעקט מיט א מיט א מיט מיט וואלקענעס, און אויב ס'איז באדעקט קען מען עס נישט זען, יא, איז געווען אביסל פראבלעמאטיש, ער האט געווארט בקיצור א שעה פאר חצות און דעמאלטס האט ער געזאגט, ואם נתכסה השמש בעבים ואין רואה אותה איז א פראבלעם, עיין שערי תשובה. איבער תשובת חתם סופר סימן נ"ו. כתב, דאם היתה מכוסה בעבים, אך נראית רושמה בין העבים, קענסט זעהן די זון, ס'הייסט זעהסט א זון אין back פון די פון די וואלקענעס, אבער זעהסט אז ס'איז דא דארט, איז מברכים, ס'איז נישט אזוי באדעקט, נישט אזוי טונקל, אבל כל שלא נתראה כלל לא נראה לברך. אזוי שרייבט די תשובת חתם סופר, אז א מעשה מיט זיין רבי, א גאנצע מעשה, אז מען קען אז זיין רבי האט זיך אנגעליינט אויף אים, בקיצור א גאנצע תשובה אויף דעם, אז זיין רבי די זיין רבי איז געווען די ווי האט ער געהייסן? איך פארגעסן, okay slip my mind now, okay next. ועיין שם שכתב מנהגו בענין ברכה זו, קודם הברכה אמרו הללו את ה' מן השמים, זאגט די הללו, ואחר כך עושה מעשה בראשית מאכט מען די ברכה. אמרי פיוט קל אדון על כל המעשים, אפשר מיט א ניגון אויכעט, עד וחיות הקודש, ואחר כך מזמור השמים מספרים כבוד קל, ואחר כך עלינו לשבח וקדש. די reason פארוואס מ'זאגט עלינו, איז די זעלבע reason פארוואס מ'זאגט עס פשטות ביי קידוש לבנה. פארוואס זאגט מען קידוש לבנה עלינו איז די משנה ברורה, ביאור הלכה דארט איז מסביר אז די טעם איז, ס'הייסט דא איז פרעגן, איך מיין דאך חתם סופר גראדע פרעגט אז מ'זאל עס אויפהערן צו זאגן ביז איינער וועט מיך קומען מסביר זיין א טעם, ס'הייסט מ'טוט weird זאכן, מ'מאכט אויף אייגענע זאכן, מ'זאל ברענגען א טעם פאר דעם, און ביאור משנה ברורה ברענגט א שיינע טעם, ער זאגט אז ווען א מענטש זעהט אז מ'מאכט א גאנצע מצב פון א לבנה, קענט מיינען אז די דינסט די לבנה דא, מאכט פון דעם זאגט מען עלינו לשבח אז פארקערט וואס דארט רעדט מען א גאנצע צייט שהם משתחווים להבל וריק אבער אונז דין אונז בוקט מען זיך דווקא פארן אייבערשטן און ס'דא וואס שרייבן ארויס אז טאקע זאל מען זיכער מאכן ווען מען בייגט זיך פאר ואנחנו כורעים זאל מען נישט זיך נישט בייגן נישט פאר די לבנה און נישט דא פאר די זון, יעדער די זעלבע זאך מאכט די זון פאר די גאנצע זאך זאגט מען די עלינו לשבח. וכן מברך כי היום אין נוהגין העולם בזה, די עולם פירט זיך נישט צו מאכן די ברכה אויף די לבנה מאכט מען נישט, הנשרים, זאגט ער מיינט ער די אנדערע מזלות, הם שבתי צדק מאדים נוגה כוכב, שוין. ס'נישט נוגע anyway אז היינט מאכט מען נישט, וואס איז נוגע דא? כ'מיין מ'האט שוין אויסגעשמועסט מיין איך מער ווייניגער. יא, okay. שוין מער ווייניגער אלעס אויסגעשמועסט. א גרויסן יישר כח, thank you so much for listening.